Jehová ore Ru, ore Apohare, yvágape reiméva, reñakãity renondépe, ko ocasión-pe, roime agradecido ndéve Jehová ko momento roguerekóva, katu roñembyaty ore hermano-kuérandi nde rógape, romomba'eguasu hag̃ua nde réra, roaprende hag̃ua entéro mba'e ndehegui. Upévare ro'aiterei roime rupi ko'ápe. Roagradece ndéve entéro mba'e Jehová nde reme'ẽva oréve ko este día, ore rekovére, avei ore fuerza rojapo hag̃ua entéro mba'e ko este díape. Roagradece avei ko tembi'u Jehová espiritual nde reme'ẽva oréve ko, ko árape, ko aty rupive. Upévare siempre rojerure ndéve nde Espíritu Santo, ikatu haguáicha rograva ore akãme ha ore korasõme, ko'ã mba'e rohendúva ko este día, ha upéi nde, nde Espíritu rupive ikatu romoĩ en práctica ore rekovépe ha péicha rovy'aitereíta. Siempre romomandu'a ore hermanokuéra, cada uno ohasa alguna situación ijetu'úva Jehová, upévare epytyvõmína chupekuéra oaguanta hag̃ua cada cosa ohasáva, ha péicha osegi, osegi fiel ndéve g̃uarã. Entéro mba'e siempre roagradece ha rojerure ndéve nde Ra'y Jesús sacrificio rupive, ha ro'e ndéve taupéicha. Muy bien, ya haguéicha primeramente, entonces, ñahendúta, en este caso, jahecháta peteĩ discurso bíblico opresentaba ñandéve peteĩ hermano Paraguáipe, ha nuestro hermano Guillermo Rodríguez, ¿no? Stream rupive, jahecháta ko discurso. El tema ha'e ikatúnepa jaiko vy'ápe peteĩ familia-icha. Bueno, jahechamína ko video. Ajépa javy'aite ñaime haguére Jehová familia apytépe, ajépa. Ko familia kóa ha'e peteĩ jopói ajépa ome'ẽ va'ekue ñande ñande Ru Jehová. Ha'e ningo oipota va'ekue oñemyanyhẽ ko yvy ojeiko vy'ápe ha py'aguapýpe opa ára g̃uarã. Poinvita primeramente voi jaleemi hag̃ua chendive libro de Génesis. Génesis capítulo 1. Capítulo 1, versículo 26 al 28. Upépe he'i. Upéi Ñandejára he'i, Jajapo yvypórape ñande joguaháramo, ha ha'ekuéra ñandeichaguáta avei. Toreko ipoguýpe umi pira oĩva márpe, entéro animál imánsova ha opaite animál oikóva yvy apére. Avei entéro guyra ha vícho ovevéva ha entéro umi ótro animál oikóva pe yvy tuichakuére. Ñandejára ojapo pe yvypórape ijoguaháramo, kuimba'e ha kuña ojapo ha pe yvypóra ojoguaiterei chupe. Ñandejára ovendesi avei chupekuéra ha he'i, Pene família retákena ha peñemboheta hetave ha pemyanyhẽ ko yvy ha peipuru, pereko pende poguýpe umi pira oĩva márpe, entéro animál imánsova ha opaite animál oikóva yvy apére, avei entéro guyra ha vícho ovevéva ha entéro umi ótro animál oikóva pe yvy tuichakuére. Péicha ñandeapo akue ñande Ru Jehová. Ñandeapo akue ha'e jadisfruta hag̃ua. Péro iporãite mo'ã jasegi rire péicha ajépa. Péro mba'épa oiko raka'e? Ñandéko jaikuaa porãke igustoitereihápe javy'a ha jaiko py'aguapýpe. Péro jahecháta cuatro punto oñe'ẽva ñande ko famíliare. Peteĩha ha'e mba'éichapa ou oñembyai Ñandejára família. Mokõiha, mba'éichapa jaiko jeýta vy'ápe peteĩ famíliaicha. Mbohapyha, mba'éichapa ikatu reiko vy'ápe ne familiakuérandi ko'ág̃ama voi. Ha irundyha, jaiko vy'ápe peteĩ famíliaicha ko yvy tuichakuére. Muy bien. Mba'éichapa ou oñembyai Ñandejára familia? Ñandejára creación ajépa ha'e ohayhueterei ñanemandu'áke ha'e ojapóva guive omomba'eguasu ha ovy'aiterei heseve ohayhueterei va'ekue. Péro oguakue peteĩ creación, peteĩ ángel oñembyai jaikuaa porã ñande upéva mávapa jevy. Satanás, el diablo. Ha ha'e opu'ãrõ guare Jehová kóntrape ou ombyai ñepyrũ ifamília. Mba'éichapa ojapo raka'e? Bueno, oñemoĩ ja'éma haguéicha ikreadóre. Oñembotuicha, oñemomba'eguasu ha'e ha oñemoĩ itúare. Ha péicha ogueraha hapykuéri heta ánhelpe, ajépa? Heta ánhelpe. Ha la ivaivéva katu pe primer creación humana ojapo va'ekue Jehová, upévape ou omboliga oñemoĩ hag̃ua avei itúa kóntrape. Entonces, ha'e oñepyrũ ombyai Ñandejára familia. Mba'éicha rupípa ja'éma haguéicha omboliga Adán ha Évape ha heta umi oñemomombyrýva upéva Jehovágui. Jahechakuaa voi upéva ajépa, no? Jaiko rangue vy'a ha py'aguapýpe peteĩ familia-icha Ñandejára oipota haguéicha, ko'ág̃a rupi la hénte ojedividipa. Ya sea religión-pe, política, deporte, ko'ág̃a rupi oĩ grupismo colegio-pe, escuela-pe, michĩ guive oĩma líder eh, odividía peteĩ, hemos dicho peteĩ eh, colegio o escuela, eh. Ha orekóma oĩ héra organizado, iñorganizaciónma oĩ hikuái. Entonces péicha oñembyai eh, la Ñandejára familia. Otro, otro división oiko ñande rogapýpe. ¿Mm? Péa oiko avei ñande rogapýpe jepe he'i. Noñontendevéi ha ndaikatúi oiko vy'ápe. Noñontendevéi ména tembirekóndi, túa sy ifamíliandi, nuéra, suéra, ni suéro, ni. Entonces péa ha'e peteĩ división avei ñande rogapýpe ajépa. Ha upéva mba'e káusare oiko? Adán ha Eva odesidi vai haguére. Ha'ekuéra odesidi vai oacepta hikuái pe propósito ome'ẽ, o sea pe idea ome'ẽ va'ekue chupekuéra Satanás ha omboyke Jehová ñe'ẽ hikuái, pórke ha'ekuéra perfékto va'ekue, oikuaa porã va'ekue. Ha ñañeamahinamína, ome'ẽmbaiténgo chupe pe jalee haguéicha hína je'i ajépa, tembi'u, bebida, postre, animalkuéra umía ipo, ha entonces peteĩ yvyramáta káusare ha'ekuéra operde pe vy'a opa ára g̃uarã. Entonces Adán ha Eva odesidi haguére osẽ Jehová famíliagui. Ha mba'éichapa oiméne oñeñandu raka'e Jehová? Ajépa oñeñandu vaieténe raka'e. Ijetu'ueténe raka'e chupe ajépa ohechávo mba'éichapa pe icreación ha'e ojapo va'ekue ijoguahárõ osẽha hína ifamíliagui. Umi ánhelkuéra ohayhuetéva ojapo va'ekue ojapartaha chugui hína ha osegiha peteĩ líder aña peteĩme. Ha Adán ha Eva odesidi vai rupípa máva avei osufri la consecuencia? Ñande iñemoñarekuéra. Ñande ko'ag̃aite peve jasufri pe ha'ekuéra odesidi vai haguére. Porque ha'ekuéra odesidi vai rupi ñande ñande rasy, jahasa asy ha amo hu'ãme ñamano. Péa la ivaivéva jahupyty hague. Muy bien, péicha jahecha entonces mba'éichapa pe familia Jehová oreko va'ekue mba'éichapa oñepyrũ oñembyai ha má káusarepa. Péro jahechamína pe mokõiha he'íva ñandéve mba'éichapa jaiko jeýta vy'ápe peteĩ famíliaicha. Pomokyre'ỹ ko'ág̃a jaleemi hag̃ua Génesis capítulo 3. Génesis capítulo 3 ha iversículo 15. Génesis 3:15 he'i, Ha romoingovaíta pe kuña ndive ha ne familiare, amoingovaíta pe kuña familiare, kuña familiare ndive. Nde reisu'úta chupe ipytápe ha ha'e opyrũta ne akãre ha ombochipéta ndehegui. Jahechakuaápa ko'ápe Jehová ndopytái upépe kuri, ajépa ndaha'éi ku opytánteva ha'e, bueno, oikómango la oikóva'erã. No. ¿Mm? Ñande Ru Jehová oreko peteĩ propósito kuri ja'éma haguéicha. Pemyanyhẽta ko yvy, pene familia retáta, peiko. Ha'e pe ipropósito noñekambiái pe haguére. Ha ni mba'evéicharõ ndohejamo'ãi umi opu'ã va'ekue ikóntrape ojoko chupe okumpli hag̃ua pe ha'e oipotáva. Upévare ensegída voi ha'e ja ojapóma voi peteĩ arréglo jey ajépa ikreasión umánope g̃uarã. Ha'e ndojokomo'ãi chupe Satanás, ni demoniokuéra, ni hénte aña ko yvy ape ári g̃uarã ojapo hag̃ua ivolunta. Ha ja'éma jalee haguéicha ha'e ojevaléta pe kuña descendiente-re, ha'éva hína Jesús, ajépa. Ha mba'épa ojapóta Jesús? Eh? Jesús ohundi, ohundi, ha ohundíta Satanáspe ha omyatyrõ jey ha omointerõ jeýta umi mba'e oñembyai va'ekue Adán opekárõ guare. Ha'e oarregla jeýta pe família oñembyai va'ekue ouni jeýta. Oikómapa upéva hína ko'ág̃a rupi? La verdad que sí, oikóma ohóma. Nde ha che jahárõ Buenos Aires-pe, Argentina-pe, o sea cualquier parte de la Argentina, jatopa ñane familia, testigo de Jehová. Jahárõ Bolivia-pe, Chile, Uruguay, México, Japón, jaha jahahápe, jatopa ñane familia ha ñanderayhúva. Así que oñekumpli oho ajépa pe ha'e oipota va'ekue hína, ajépa. Entonces ha'e ojevaléta Jesúsre ja'éma haguéicha. Ohundíta pe mba'e ombyai akuépe. Ha Jesúspe oñehenói pe último Adán, ajépa, porque ha'e perfecto-gui. Ha mba'épa ojapo ñanderehehápe? Jaikuaáma voi, ajépa, ojesacrifica ñanderehehápe. Ha ha'e ojesacrifica rupi ñanderehehápe, ñanderehehápe Entéro ñande Adán descendientere ñaneñe'ẽrendúva ikatúta jaiko vy'ápe peteĩ famíliaicha. Péro jajapysaka porãmína ko expresión he'ívare iñe'ẽrendúva. Pépe oĩ la punto hína che hermanokuéra. Entéro Adán descendientere iñe'ẽrendúva. Entonces, péa ha'e peteĩ clave ñande javy'a hag̃ua como familia ajépa, ha vy'ápe. Ñaneñe'ẽrendu va'erã Jehovápe. Ndajajaposevéima ñande ojapo hague, ojapo haguéicha va'ekue Adán ha hembireko Eva ajépa. Jehová oipota kuri entéro família oiko vy'ápe ha py'aguapýpe. Ha upéva oñekumplíta ág̃a Jesús ou jey vove, ontrega jey vove chupe opa mba'e ha'e ojapóva, ajépa. Ikatu voi jaleemi chendive upépe Primera a los Corintios, capítulo 15. Primera los Corintios, capítulo 15, versículos 24 al 28. Pepe ñamyesakã porãta. 24 al 28 he'i. Primera a los Corintios. Upépe he'i, umi sacerdote Sebanías, no, ajavýva, Primera de las Crónicas Moisés. Disculpa que. Primero Corintios. Eja. 15, 24 al 28. Upépe he'i, Upe rire ipahaitépe Cristo ontregáta pe Rréino Ñandejárape, ha'éva hína Itúa ha Ijára. Ojapóta upéva ohundipaite rire entéro goviérno, autorida ha podér. Ha'e ogoverna va'erã Ñandejára omoĩ meve ipyguýpe entéro umi iñenemígope. Ha ñane enemígo ultimoite oñehundítava ha'e hína pe ñemano. Ñandejára omoĩ Cristo py guýpe entéro mba'e, péro oje'évo oñemoĩha hague entéro mba'e ipy guýpe, nde'iséi Ñandejára oñemoĩha ipy guýpe, pórke Ñandejára hína upe omoĩ va'ekue Cristo py guýpe entéro mba'e. Péro Ñandejára omoĩ rire entéro mba'e Ita'ýra poguýpe, upéi pe Ta'ýra oñemoĩta avei Ñandejára poguýpe. Ñandejára hína upe omoĩ va'ekue entéro mba'e pe Ta'ýra poguýpe. Upéicha Ñandejára añoite upe ogovernátava entéro mba'e mba'e ári. Ko'ápe ohechauka ñande ke Jehová añoite orekoha pe autorida, ajépa. Ha ha'e he'íma oĩ kuri mba'épa ojapóta ha máva rupivépa ojapóta, así ke péicha oñekumplíta péva. Ha péicha ñande jaikóta ha jaiko jeýta vy'ápe peteĩ famíliaicha, oñekumpli vove kóa ko Jehová opromete va'ekue ñandéve. Ha la verdad ke javy'aiterei porque ñande jaikuaa entéro mba'e Jehová ojapóva hína ko'ág̃a oñekumpliha ohóvo. Ha'e opromete va'ekue ñandéve oñekumplipaite ohóvo ko ñande árape. Upévare ñaime va'erã segúro oñekumplitaha avei. Jahamína pe párte 3-pe. Mba'éichapa ikatu reiko vy'ápe ne famíliandi ko'ág̃ama voi? Umi família oikóramo Ñandejára oipotaháicha ikatúta ovy'a hogapýpe. Jehová he'i ména ha tembireko orrespeta ha ojoayhu va'erãha, ha ni mba'evéicharõ ndovaleiha oñomyakãratĩ. Jaleemína peteĩ párte he'íva ñandéve lívro de Efesios. Efesios capítulo 5, 28 al 32. Mba'épa he'i ñandéve la upe parte upévape? 28 al 32 he'i. Peichaite avei menakuéra ohayhuva'erã hembirekópe, ha'ekuéra ojehayhuháicha. Pe ohayhúva hembirekópe ojehayhu ijupe voi, pórke ndaipóri ningo kuimba'e ndocha'éiva hetére. Upéva rangue mborayhúpe oñangareko hetére, Cristo ojapoháicha pe kongregasiónre. Pórke ñande ha'e hína umi párte oĩva Cristo retépe. Upévare pe kuimba'e ohejáta itúa ha isýpe ha opytáta hembirekóndi, ha mokõivéagui oikóta peteĩntema. Ko sekréto sagrádo iñimportanteterei. Ko'ág̃a añe'ẽ hína Cristo rehe ha pe kongregasión. Jahechakuaápa entonces mba'épa oipota raka'e jajapo aje? Mba'épa oipota ojapo ména, tembireko? Ména ohayhúva'erã hembirekópe ha hembireko oñemoĩva'erã ipoguýpe he'i orrespetava'erã chupe. Upéva nde'iséi ha'e ha'etaha iména esclava, no. Jehová ndojapói va'ekue pe kuñáme Adán esclavarã, sino ijayudanterã ja, complemento. Ha upéva ha'e hína la ñande jahecha, jaleéva ko'ápe ajépa Efésiope. Entonces, jaleéma haguéicha Jehová he'i hína ména ha tembireko ojorrespeta ha ojoayhu va'erãha. Ha la iñimportantevéva he'i kuri noñemyakãratĩ va'erã. Péapa ojejapo ko'ág̃a péa normal. Hasta inclusive la sociedad oacepta péa. No, nde ndehayhuvéi ne rembirekóre ja ehóntema. Nde ne ména ndoiaprovechovéi nde ehóntema. Péicha ndéva. Péro ndaha'éi upéva la Ñandejára oipota va'ekue. Ha'e oipota jajorrespeta. Jesús katu he'i va'ekue voi ñande ñamañárõ peteĩ kuñáre hína ja ñamyakãratĩma ha ñane rembirekópe hína. Así que iñimportante, ¿eh? Bueno, jahecháma kuri menakuéra mba'éichapa otratára hembirekópe, porque ha'e oipota jatrata porã ñane rembirekópe Jesús otrataháicha congregación he'i voi. ¿Eh? Menakuéra ohechauka ohayhuha ohayhu añeteha ifamíliape omoĩvo hogapýpe oñekotevẽva ha ombo'évo chupekuéra ohayhu hag̃ua Ñandejárape. Péa ha'e peteĩ clave muy importante para la familia avei, ajépa. Ñane ejemplo rupive jahechaukára ñane familiakuérape ñande voi jahayhuha Jehovápe ha jajapoha pe ha'e he'íva. Ha ja'ytua lája ñane rembirekóndi ha pe tembireko o'ytua lája iménandi ohechára pe mitãkuéra, pe familia ohechára hína mba'éichapa ja'ytua hína. Entonces, péva peteĩ buen ejemplo ta, ne, la mitãkuérape g̃uarã. Ha jaleemína ko'ág̃a Efesios capítulo 6 versículo 1 al 3, mba'épa he'i mitãnguérape? Upépe he'i, Mitãnguéra, peneñe'ẽrendúkena pende tuakuérape ñande Ruvicha oipotaháicha, upéva ningo oĩ porã Ñandejára renondépe. Emomba'ékena nde túa ha nde sýpe, péva hína pe primer mandamiénto oñe'ẽ va'ekue oñeme'ẽ va'ekue ko promésa ndive, oho porã hag̃ua ndéve ha reikove puku hag̃ua ko yvy ape ári. Péa ha'e hína peteĩ mandamiénto ome'ẽ va'ekue ajépa mitãnguérape g̃uarã. Entonces, umi mitãkuéra umi mitãkuérare ja'éma haguéicha oipokoitereíta ohecháramo ituakuéra ohechauka hína mba'e mba'épa ojapóra ohayhu hag̃ua Ñandejárape, mba'éichapa oactuarã. Ha umi mitã ovy'a hag̃ua opa árare oñeha'ãva'erã oaprende, oñeha'ãrã oaprende mba'éichapa ohayhúta pe Itúa yvagapeguápe. Ikatu voi opractika pe itúa oĩva hína yvy ape áripe, ohayhu hag̃ua avei itúa oĩva yvágape. Entonces, ha'ekuéra ojapóramo upéicha, he'i haguéicha pe jalee haguéicha pe texto, ovy'áta hikuái ha oikove pukúta he'i ajépa. Muy bien. Pe última parte he'i jaiko vy'ápe peteĩ familia-icha ko yvy tuichakuére. Omokyre'ỹ jaleemi hag̃ua ko'ág̃a chendie Salmo capítulo 89, pe iversículo 15 ha 16. Salmo 89, 15 ha 16. Upépe he'i péicha. Jehová ovy'aite pe pueblo opurahéiva nemomba'eguasu hag̃ua. Ha'ekuéra kontinuadoite oiko nde rapére ha nde reguerohory chupekuéra. Nde réra rupive ha'ekuéra ovy'a tódo el tiémpo, ha nde hústo rupive nde remomba'e chupekuéra. Iporãite ko téxto, ajépa, ne? Ñanembovy'aite jaleévo ko'ág̃a. Entonces Ñandejára oipota va'ekue entéro oiko vy'ápe, oñondivepa peteĩ famíliaicha. Ha upéva ja'éma haguéicha oñekumplíta. Ha he'i haguéicha ko Salmo 89, 15 ha 16-pe, oñeñe'ẽte ipuévlo ovy'ávare, opurahéiva vy'águi. Mba'éichapa nde reñeñandu? Reimesépa pe puévlo péa apytépe? Oimérõ ndepyahu restudia hína la Biblia, osea re rejuramo rreunionhápe, avy'aite va'erã rejepy'amongetárõ péa pe frásere. Reimesépa hína pe puévlo ovy'áva apytépe, pe puévlo opurahéiva apytépepa reimeséne? Oiméramo upéicha, romokyre'ỹ reñeha'ã hag̃ua ne familiakuérandi resegi reaprende mba'épa Ñandejára rembipota peẽme g̃uarã. Péa ha'e peteĩ idea, peteĩ recomendación ajépa ame'ẽva entérope ikatu hag̃uáicha jajepy'amongeta hese. Porque jaikuaa porã Ñandejára Rréino rupive ñoite entéro familia oikóta py'aguapýpe ha vy'ápe. Porque péa ha'e peteĩ promesa, peteĩ propósito Ñandejára oreko va'ekue entérope g̃uarã. Ha oñekumplíta ko promesa ha'e ojapo va'ekue. Ojehovasáta entéro familia oĩvape ko yvy ape ári. Entéro ojehovasáta. Péro oĩ kuri peteĩ fráse ja'e akue kuri jave iñimportantetereiha jahupyty hag̃ua péva. Iñe'ẽrendúva he'i ajépa. Entonces ñañeha'ãmbaitékena che hermanokuéra, che hermanakuéra, mitãrusu, mitãkuña, ñaneñe'ẽrendu Jehovápe. Ha'eñoite ikatúta ñanepytyvõ jahupyty hag̃ua pe vy'a ijojaha'ỹva ñane famíliandi, ména, tembireko. Jajapókena la he'ihaichaite ñande ñande Ru Jehová. Upéicharõ ikatúta hína jaiko vy'ápe peteĩ famíliaicha. Entonces, ko'ẽrõitéma ha'e okumplíta ipropósito Irréino rupive. Ko'ág̃ama voi umi família iñe'ẽrendúva ja'éma haguéicha la Biblia he'ívape oiko py'aguapýpe ha vy'ápe. Ha upéva ha'e hína la organización de los testigos de Jehová. Upépe ñoite jahupytýta la vy'a py'aguapy ijojaha'ỹva. Ha pépe ñoite ñanembo'e jarekoha peteĩ esperanza jaikévo pe mundo pyahúpe. Ha pe mundo pyahúpe jareko la esperanza jaikovévo opa ára g̃uarã. Ajépa jaagradecete peichagua alimento Jehová opreparáva ñandéve cada semana ko ocasión-pe, bueno, ko video rupive, no? Ha ndaha'éi upéva añónte, no? Ko'ág̃a ikatu jadisfruta pe otra parte orekóva ñande aty. Justamente revista Ñemañaha ñahesa'ỹijo, upearã jahejáta ñane hermano Francisco Fernández. A ver. Ñahendu peteĩ tema omombaretéva ñande jerovia umi familiare. Pero a veces ñañekonfiámante ojuehe. Upéva jahesa'ỹijóta ko este día. Pero ñañepyrũ hag̃ua ikatúramo ñapu'ãmi, japurahéi pe purahéi número 101 hérava Jaservi Jehovápe peteĩ ñe'ẽme, omopyendáva Efesios 4:3. Japurahéi hatã porãkena. Buenísimo. Ko, ko este día jahesa'ỹijóta ko ko tema, pe punto número 38, pe artículo jaestudiáva, no? Jahechaukákena ñande ha'eha pe persona de confianza. Pe omopyenda Proverbios 11, 13, he'i péicha. Pe persona de confianza ndoikomo'ãi omosarambi la remombe'úva chupe. Mba'épa oiméne he'ise péva? Upéva jahechakuaáta hína jahecháta mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práctica. Mba'érepa ñañe'ẽta? Ñande jaipotáramo ótro okonfia ñanderehe, ñande voi jahechauka va'erã ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa. Ha ko artíkulope jahecha Jahecha jeýta mba'érepa iñimportantete ñakonfia ojuehe, avei jahechakuaáta umi kualida ñanepytyvõtava oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persóna de konfiánsa. Ijetu'úramo ñandéve, ko artíkulope jahecháta mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práktika oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persóna oñekonfia va'erã ñanderehe hikuái. Ñañepyrũ hag̃ua, ñane ermáno Joel oleéta ñandéve párrafo uno ikatúramo. Peteĩ persóna de konfiánsa katuete okumplíta ipromésa ha siémpre he'íta la verda. Upévare entéronte ikatu okonfia hese. Ñande avei jaipota ñane ermanokuéra okonfia ñanderehe. Mba'épa ikatu jajapo ha'ekuéra okonfia hag̃ua ñanderehe? Aguyje. Ñaime invitado enterove ñakomenta hag̃ua. Por Zoom, manito virtual ha ikatúramo eh, ñamoĩ ñane ñande, ñande cámara avei. Ikatúramo. Si no, manito virtual. En algún momento puedo echarla. Bueno. Mba'éichapa ikatu jaikuaa peteĩ persona ha'e, ha, peteĩ persona-pa ha'e de confianza? Mba'épa peẽ peje? Mba, hermana Clorinda. Peteĩ persona okumplíva ipromesa ha siempre he'íta la verdad, no? He'iháicha Salmo 15:4-pe. Upeichaite. Oville. Jaleemína párrafo 2. Ñande ningo ndaikatúi jaovliga peteĩ persónape okonfia hag̃ua ñanderehe, síno ñañeha'ã va'erã ñagana la ikonfiánsa. Upéva ikatu ñakompara pe plátare. Heta ningo ñamba'apo jejopy va'erã ñakonsegi hag̃ua pe pláta, péro ifasileterei la japerdepa hag̃ua. Añetehápe entéro mba'e Jehová ojapóvape ogana la ñane konfiánsa. Ha'e araka'eve nome'ẽi ñandéve motívo ñadeskonfia hag̃ua hese, pórke ojapóva guive ohechauka ikatuha jajerovia hese. Ha ha'e oha'arõ ñande jasegi iñehémplo. Jahechamína ko'ág̃a unos kuánto Jehová siérvo ehémplo ohechauka va'ekue ikatuha ojejerovia hesekuéra ojapoháicha Itúa yvagapegua. Avei jahecháta cinco kualida ñanepytyvõtava ñande ha'e hag̃ua peteĩ persóna de konfiánsa. Aguyje. Mba'éichapa ikatu jahechauka ñande ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa? Mba'épa peẽ peje? ¿Cómo demuestro yo que soy una persona de confianza? Hermano Joel. Ha jahechauka hechos rupive, ajépa umi mba'e jajapóva rupive. Por ejemplo, Jehová he'i ke ojapóva guive ohechauka ikatuha jajerovia hese. Ha ñande avei jajapova'erã upéva, ñame'ẽva'erã motivo oñekonfia hag̃ua ñanderehe. Ajépa péicha. Hermana Cristina. Sí, como el párrafo peteĩ he'íva el Salmo, ¿no? 15.4. O cumplí promesa ha siempre he'íta la verdad o perjudicáramo jepe chupe upéva, ¿no? Ajépa péicha. Así que jahechakuaáta kua ko información-pe, jahecháta mba'éichapa ko mba'épa ñande ñamoĩva jajapova'erã oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persona de confianza. Chami, hermana Débora. Ha oñemoĩ pe ejemplo de la plata, no? Que ñamba'apo jejopyva'erã ñakonsegi hag̃ua pe plata. Bueno, lo mismo pe confianza, ñañeha'ãmbaiteva'erã ikatu haguáicha umi otro ojerovia ñanderehe. Pero ikatu jajapo porque Jehová ome'ẽ ñandéve pe ejemplo, ha'e he'iháicha Efesios 5.1 ha'e ojerovia que ikatuha jacultiva ko'ã cualidad-kuéra. Ajépa péicha, he'iháicha Efesios jasegiva'erã Jesús, Jehová ejemplo. Umi Jehová siervo ohechauka va'ekue ha'eha peteĩ persona de confianza. Jahechamína ko'ã ejemplo porãite. Jahamína pe párrafo 3 ha 4. Proféta Daniel ohechauka porãiterei va'ekue ha'eha peteĩ persona de confianza. Umi babilonio ningo ogueraha va'ekue chupe prisionéroramo, péro ha'e pya'e voi ohechauka va'ekue ikatuha ojejerovia hese. Mba'éicha rupípa Daniélpe ojekuaa va'ekue ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa? Por ehémplo, rréi de Babilonia hérava Nabucodonosor orekórõ guare peteĩ suéño, Jehová oipytyvõ va'ekue Daniélpe omyesakã hag̃ua pe rréipe mba'épa he'ise la ha'e osoña va'ekue. Peteĩ vuéltape Daniel he'i va'erã kuri pe rréipe Jehová ndoguerohoryiha chupe. Ha katuete ningo rréi Nabucodonosor noha'arõiete kuri ohendutaha peichagua mensáhe. Rréi Nabucodonosor ningo ijarheleterei ha iviolénto va'ekue. Upévare Daniel tekotevẽ va'ekue ipy'aguasu. Heta áño rire, Daniel ohechauka jey va'ekue ha'e hague peteĩ persóna de konfiánsa. Upérõ ningo pe palásio de Babilonia parére oaparese va'ekue peteĩ mensáhe iñextráñova. Ha Daniel oikuaauka va'erã kuri mba'épa he'ise upéva. Tiémpo rire, Darío el Medo ha ijofisialkuéra ohechakuaa va'ekue avei Daniel rehe iñaranduetereiha ha ndaiporiha voi ohupytýva chupe. Orrekonose avei hikuái Daniel ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa, iñonrrádo ha ojapo porãha opa mba'e oñemoĩva ikárgope. Añetehápe umi governánte ndoservíriva Jehovápe jepe orrekonose va'ekue Daniel ha'e hague Jehová siérvo ikatúva ojejerovia hese. Jahecha rire Daniel ehémplo, iporãta ñañeporandumi avei, Mba'épa opensa cherehe umi ndaha'éiva testígo de Jehová? Ojehechakuaápa cherehe akumpliha entéro umi rresponsavilida arekóva ha ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa? Mba'érepa iñimportantete ñañeporandu ko'ã mba'e? Pórke ñande ha'éramo peteĩ persóna de konfiánsa ñamomba'eguasu hína Jehovápe. Oje. Parte A. Mba'éichapa proféta Daniel ohechauka ha'e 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 ha'ehague peteĩ persóna de confianza? ¿Cómo demostró Daniel? Mba'épa peẽ peje? Jahechami, por Zoom jahechami. Veamos, hermana Jerónima. Ha, por ejemplo, pe rey Babilonia Nabucodonosor-pe he'írõ guare chupe pe isueño, ha ipy'aguasu va'ekue upérõ guare ha'e he'i hag̃ua ke Jehová ndoguerohoryha chupe. Así que upéicha ha'e kuri ohechauka, a pesar que he'i chupekue la isueño mba'épa mba'épa orrepresenta pe sueño ha'e oguereko va'ekue. Aguyje. Mba'e, mba'éichapa, mba'e mávapa jahechakuaa ko párrafo-pe? ¿De qué otra forma demostró? Hermana Sabrina. Ha hekove aja pukukue Daniel ohechauka va'ekue ifielha. Upéicharõ ijedáma peve ha'e osegi péicha, ha peteĩ jey oñemondo ojeheka chupe, no? Odescubri hag̃ua mba'épa he'ise pe pe mensaje iñextraño oĩva parére, no? ¿Por qué? Porque ojehechakua que Daniel siempre he'íta la verdad. Sí. Hermano Joel. Ha jahecha ke umi ndaha'éiva jepe Ñandejára siérvo ohechakuaa mba'eichaitépa iñarandu ha ndaiporiha voi tapicha, por ejemplo, pe Medo ha Pérsiape, Daniel chagua. Ha upéva ohechauka ke ha'e ha'e de confianza ha ojehecha voi upéva, ndaha'éi ku oje'énteva, sino ojehecha voi ilájare, umi mba'e ojapóvare, ha avei umi asignación Jehová ome'ẽvare chupe ha'e hekoitépe ojapo. Ajépa péicha. Así que umía, umía ha'e unas cosas ohechauka va'ekue Daniel. Mba'épa iporãta ñande avei ñañeporandu? Mba'épa iporãta avei ñañeporandu? Hermana Luisa. Bueno, ñañeporanduva'erã ñande ha'éramo eh, peteĩ persona de confianza ñamomba'eguasu'arã, ñamomba'eguasúpa hína Jehovápe. Ndépa amboicha? Ha'éva peteĩ mba'e. Algo más? Mba'e mápa ñañeporanduva'erã? Hermana, hermana Magda. Como por ejemplo, ojehechakuaápa cherehe akumpliha entéro umi responsabilidad arekóva ha ha'eha peteĩ persona de confianza. Así que mba'épa oñepensa cherehe, no? Ajépa. Así que ko'ã mba'e jahechavéta jahávo hína. Jahamína párrafo 5-pe. Áño 455 ante era como ante de Cristo, oñe, oñemopu'ãmba rire umi muralla de Jerusalén, pe gobernador Nehemías oheka va'ekue peteĩ kuimba'e de confianza ikatúva oñangareko pe ciudad-re. Nehemías oiporavo unos cuanto apytégui pe príncipe Ananíaspe oĩva pe castillo-pe. La Biblia he'i Ananíasre ha'e hague peteĩ kuimba'e ikatúvare jajerovia ha hetágui ha'e okyhyjeve ha orrespetaveha Ñandejára teetépe. Ananías ningo ohayhueterei va'ekue Jehovápe ha oipota voi siémpre oguerohory chupe. Upévare omba'apo jejopy okumpli hag̃ua oimeraẽ asignasión oñeme'ẽva chupe. Ko'ã kualida ningo ideprovechoiterei avei ñandéve oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persóna de konfiánsa jaservívo Jehovápe. Oye. Mba'épa oipytyvõ ra'e Ananíaspe ha'e hag̃ua peteĩ persona de confianza? Eh, veamos, hermana Kiara. Ananías oreko va'ekue umi kualida ivaliósova, no? Ha'e ohayhueterei va'ekue Jehovápe ha oipota voi siémpre oguerohory chupe. Ha'e oikuaa ke umi rresponsavilida orekóva oúva Jehovágui. Upévare mba'éichapa ohayhu Jehovápe ha siémpre ojapose chupe oguerohorýva, umi rresponsavilida ome'ẽva chupe taha'e michĩ térã tuicháva, ha'e ogueraha ensério. Upéva ohechauka ke ha'e peteĩ persóna de konfiánsa. Aguyje. Jahechami. Ha upévantepa? Mba'e mápa ojapove Ananías, hermana Jerónima? Ha ha'e olee rupi la Biblia ha ajépa ohechakuaa raka'e en la Biblia mismo oĩ ha'e la héra ha ajépa que era un peteĩ kuimba'e ojeroviáva ha orrespetáva Ñandejára teépe, así que jahechakuaa que orrespeta raka'e ha upéicha rupi oelehi chupe entre todos los príncipes. Aguyje. He'i chemi hermana Magda. Incluso oje'e Nehemías no que ha'e ohayhueterei va'ekue Jehovápe, no? Como por ejemplo que Jehová oguerohory chupe ha ha'e omba'apo ojejopy okumpli hag̃ua cualquier asignación oñeme'ẽva chupe, no? Ha mba'éichapa okonoce chupe umi alto funcionario, ya que he'i que ha'eha peteĩ persona de confianza. Ajépa péicha. Así que péva ohechauka mba'eichaitépa ko cualidad ideprovechoiterei Ananíaspe. Ha ñande avei, hermana Catalina. Ah, este, kua iprovecho, iprovecho, iprovechoiterei avei ñandéve oiko hag̃ua ñande, ñandehayhu peteĩ persona de confianza oservívo Jehovápe. Ajépa péicha, jaseguíramo ko'ã cualidad porãite, ko'ã ejemplo. Por ejemplo, jahecháma mokõi, jahamína pe tercer ejemplo, jahamína, jahechamína Tíquico ejemplo. Jahamína siguiente párrafo. Jahechamína ko'ág̃a Tíquico ejemplo. Apóstol Pablo ningo ojeroviaiterei va'ekue hese. Pablo oĩrõ guare préso hógape, ha'e okonfia va'ekue Tíquicore ha he'i hese oserviha ipy'aite guive ñande Ruvichápe. Pablo okonfia rupi hese, onkarga va'ekue chupe ontrega hag̃ua umi kárta umi ermanokuéra oĩvape Éfeso ha Colósaspe. Péro ndaha'éi upearãnte la ojeroviáva hese, síno avei omokyre'ỹ ha okonsola hag̃ua umi ermáno upepeguápe. Tíquico ehémplo ñanemomandu'a umi kuimba'e ifieletévare ha ikatúvare jajerovia ñane tiempopegua. Ko'ã ermánope ningo oñenkarga omog̃uahẽ hag̃ua ñandéve umi informasión ñanepytyvõtava ñamombarete hag̃ua ñande jerovia. Aguyje. Mba'éichapa Tíquico ohechauka va'ekue apóstol Páblope ha'e ha'e hague peteĩ amígo de konfiánsa? Mba'éichapa, ermáno Miguel? Que Pablo oĩ guare preso, ha ndaikatúi va'ekue oraha la carta ajépa umi hermano-kuérape. Entonces ojevale va'ekue este Tíquicore. Ha ojeroviágui hese okumplitaha pe asignación ome'ẽva chupe. Entonces upévare ha'e oreko heseve confianza ha ojerovia hese. Aguyje. Pero solo por, porque oraha peteĩ carta a alguna congregación-pe? Mí, hermana, hermana Clorinda. No, ndaha'éi upévante no, sino que ojerovia hese, sino avei omokyre'ỹ ha okonsola hag̃ua umi hermano upepegua. No. Ajépa péicha, ojapo dos, dos trabajo ja'e así como. Ajépa, dos cosas ojapo porã. Hermana, veamos. Hermana Cristina. Sí, avei Pablo preso en Roma y tenía Tíquico llevar la carta a Éfeso y Colosa. Mombyry, mombyry de ese lugar y muchas cosas podían pasar en el medio. Pero Pablo confiaba que Tíquico iba a cumplir. Ajépa péicha. Hermano Sergio. Justamente Efesios 6, 21 y 22, ¿no? Oñehese ha he'i que ha'e oserviha ipy'aite guive ñande Ruvichápe, ¿no? Entonces, upévare, ¿no? Pablo okonfia hese. Ajépa péicha. Peichaite. Jahamína el siguiente párrafo. Ñande avei ñamomba'eterei umi ansiáno ha siérvo ministeriál oĩva ñane kongregasiónpe, ha ohechaukáva ikatuha ojejerovia hesekuéra. Proféta Daniel, Ananías ha Tíquico ojapohaguéicha, ha'ekuéra avei ojagarra ensério umi rresponsavilida orekóva ha oñeha'ãmbaite okumpli porã umíva. Por ehémplo, jaasisti jave pe rreunión éntre semanaguápe, ñande ni michĩmi ndajadudái káda párte oĩva pe prográmape oñeasigna hague álgienpe. Umi ansianokuéra oapresiaiterei avei ikatu haguére okonta umi ermáno oguerekóvandi párte, pórke ojeroviaiterei oprepara ha opresentataha umi ipartekuéra pe rreuniónpe. Ñapensamíntena ñande ningo ni michĩmi ndajadudái ñainvita hag̃ua ñande estudiántepe oasisti hag̃ua umi rreunión fin de semanaguápe, pórke ni michĩmi ndajakyhyjéi umi ermáno hesaráine hague oorganisa hag̃ua mávapa ojapóta pe diskúrso púvliko. Avei, jajeroviaiterei jarekopaitetaha umi puvlikasión ñaikotevẽtava ñasẽ hag̃ua predikasiónpe. Añetehápe, ñande jahechakuaa umi ansiáno ha siérvo ministeriál okuida porãitereiha ñanderehe. Ha jaagradese Jehovápe ome'ẽhaguére ñandéve ko'ã ermáno. Péro, mba'éichapa ñande ikatu jahechauka ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa? Aguyje. Mba'épa ikatu ña Mba'épa ikatu reaprende umi ansiáno ha siérvo ministeriál oĩvagui ne kongregasiónpe? Ermána Mayra. Ha'ekuéra ome'ẽ ñandéve peteĩ ehémplo iporã ikatu haguéicha oñekonfia ñanderehe pórke okumpli rresponsávlemente hembiapo ha ovligasión orekóva kongregasiónpe. Por ehémplo, ha'ekuéra okumpli oasigna jave káda uno umi párte oĩva pe prográma de rreunión. Sí, cierto. Ajépa lo, los ancianos, los ministeriales ojapo itrabajo. Ha ikatu jajerovia hesekuéra, ajépa. Ha upéva Hermana, mba'éicha Sabrina. Ha cada uno ñamoĩva'erã ñane granito de arena, ajépa. Porque ñande como, como publicadores de la congregación avei jacolaborava'erã hendivekuéra, o sea que penendive, ¿no? Eh, jajapóramo, por ejemplo, en la ñane parte, ¿no? Ñame'ẽramo en caso de kuñanguéra umi demostraciones, o el hermano oguerekóva la lectura, o el lector, o hermano oguerekóva la presidencia, bueno, cada uno jareko ñane parte, ¿no? Jajapóramo cada uno, entonces katuete jaliviáta la, la carga ogueraháva umi ancianokuéra. Ajépa upéicha. Así que, umi ja mombyky hag̃ua ko parte, umi Jehová siervo ohechauka va'ekue ha'eha peteĩ persona de confianza. Mba'e kualidápa oguereko ra'e en cuenta hikuái? Mba'épa peẽ peje? Hermana Cristina? Bueno, peteĩ, por ejemplo, okumplíva era la he'íva, ha eh, todo lo que dice, verdad. Ajépa. Daniel, por ejemplo, iñonrado ha okumpli la ha'e he'íva. Upéva umi cualidad añóntepa jahecha ko'ã ejemplo-pe. Hermana Luisa? Ko'ápe jatopa avei el ejemplo iporãitereía porque ha'ekuéra no solo ikatu ñakonfia hesekuéra ñande ñainvita hag̃ua umi ñande estudiante, ñande gentekuérape, porque jaikuaa pe programa oñekumpli porãtaha ha'ekuéra ndahesareimo'ãiha hína pe ojepresentátavagui ha enteroite mba'e oñeĩ kárgope okumpli porã, upévare ikatu oñekonfia hesekuéra. Ajépa péicha. Ha, por ejemplo, peteĩ cualidad jahechakuaáva kóa ko cada uno ñane hermanokuéra ko'ã ejemplo jahecha va'ekue, que enterovéva ohayhu Jehovápe. Tíquico ohayhu Jehovápe. Ha el resto jahecha va'ekue umi ejemplo ohayhúnte avei Jehovápe, si no ndaha'emo'ãi kuri de confianza. Ajépa. Aníkena ñamombe'u ótrope umi mba'e ña natekotevẽiva oikuaa. Mba'épa oiméne he'ise péva? Jahechamína, párrafo 8. Ñande ningo jahayhueterei ñane ermanokuérape ha jajepy'apy umi mba'e ohasávare hikuái. Péro ñandeekilivrádo va'erã ha jarrespeta chupekuéra. Pe kongregasión kristiána síglo primero guarépe oĩ va'ekue umi ichismósova, oñentremetéva ótro ojapóvare ha oñe'ẽva oñe'ẽ'ỹva'erãra, oñe'ẽ'ỹva'erãre. Añetehápe, ñande ndajajoguaséi chupekuéra. Epensamíntena peteĩ persóna omombe'uha ñandéve peteĩ mba'e ha ojerure ñandéve ani hag̃ua ñamombe'u ótrope. Por ehémplo, peteĩ ermána ikatu omombe'u ñandéve oguerekoha peteĩ mba'asy térã ohasaha hína peteĩ situasión ijetu'úvare. Ha ojerure ñandéve ani hag̃ua ñamombe'u ótrope. Upéicha jave ñande jarrespeta va'erã chupe ha jajapo la ha'e ojeruréva ñandéve. Ko'ág̃a jahechamíta mba'éicha javépa iñimportánte avei jahechauka ñande ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa. Aguyje. Jahekami chendive primero Proverbios capítulo 11 versículo 13. Mávapa oleese péva? Hermana Gladys. Pe oñe'ẽva oñe'ẽ vaíva hapicháre oiko omosarambi upérupi la nokorrespondéiva chupe, péro pe persóna de konfiánsa ndoikomo'ãi omosarambi la remombe'úva chupe. Aguyje. Porandu. Mba'éichapa mba'éichapa jahechauka ñande equilibradoha na ñañeintere ah, Mba'éichapa jahechauka ñande equilibra ñande equilibradoha ñañeinteresávo ñane hermanokuéra oha sí, ñañeinteresávo ñane hermanokuéra ohasávare. Ahecha digo. Mba'épa peẽ peje? Hermana Magdalena. Bueno, ápe oĩ peteĩ ejemplo he'íva ñandéve, no? Como por ejemplo que peteĩ hermana omombe'u o peteĩ hermano omombe'u otro hermano-pe mba'épa ojehu chupe, por ejemplo peteĩ mba'asy ohasávare, péro ojerure chupe que ani omombe'u ótrope, ha he'i que, que iñimportanteterei que ñande jarrespeta ramo ko hermano-pe nañamombe'uiva'erã pe ha'e omombe'úva ñandéve, incluso ojeruréramo ñandéve que ani hag̃ua ñamombe'u ótrope. Aguyje. Mba'e mápa jahechakuaa ko párrafo-pe? Mba'e mápa jahechakuaa? Mba'épa peẽ peje? Hermana Gertrudis. Y nosotros queremos a nuestros hermanos, ¿no? Y que y nos preocupamos por lo que les pasa, pero cuando eh, nos cuentan algo y nos piden que lo mantengamos en la privacidad, debemos respetar eh, su vida privada, ¿no? Y no entrometernos contándoselo a los demás para que los demás eh, también sepan lo que le está ocurriendo, por más amor que le tengamos, ¿no? Pues es una falta de respeto hacia nuestro hermano. Ah, cierto. Ajépa, hermano Joel. Péva he'iha che hermana añetete hína upéva, pero oĩ algunos casos que sí tekotevẽ ñañe'ẽ. Ápe pe, pe nota he'i que jaikuaáramo peteĩ ñande hermano térã hermana opeka vaieterei hague, ñamokyre'ỹva'erã primerorã chupe oñe'ẽ hag̃ua umi anciano-kuérandi. Péro ndojapóiramo upéva ñandete voi ñamombe'uva'erã umi ansiánope. Pórke ñande ñanemandu'ava'erã ke ñamotenondeva'erã pe fidelida Jehovápe ha ñamomba'eva'erã pe kongregasión. Así que en estos casos sí, najaguerokirirĩva'erã. Péro ha'éramo algo personal, he'i oñekomenta hag̃uáicha, sí, ikatu jajapova'erã jepi péva ikatu hag̃uáicha jahechauka confianza. Upeichaite. Jahechápa la diferencia. Te contaron, ay, ¿sabes qué ropa me compré para la asamblea? No la andé contando, chamía. Pero eikuaáramo ojapo hague peteĩ mba'e ivaíva, peteĩ pecado vai, ñañemongeta ñande rapichándi, oñe'ẽ hag̃ua hígui. Noñe'ẽiramo, eñe'ẽva'erã. Oñentendépa? Bueno, jahamína párrafo 9. Ñande rogapýpe entéro oñeĩva peteĩ famíliape ningo jareko la rresponsavilida nañamosarambírivo umi mba'e oikóva ñande rogapýpe. Por ehémplo, peteĩ ména ikatu opensa peteĩ kostúmbre orekóvare hembireko ikatuha ojepuka. Péro Oĩ porãtapa pe ména omombe'u ótrope upéva omotĩ hag̃ua hembirekópe? Ni mba'eveichavérõ ndojapomo'ãi upéva. Pe ména ningo ohayhu hembirekópe, upévare araka'eve ndojaposéi peteĩ mba'e omotĩ térã omoñeñandu vaítava chupe. Umi sy ha túa imandu'a va'erã avei umi ifamília imitãvape ogustaha ojetrata chupekuéra kon rrespéto. Upévare nomotĩmo'ãi avei chupekuéra omombe'úvo ótrope mba'e mba'épepa ojavy hikuái. Umi mitã tekotevẽ avei oaprende okirirĩkuaa hag̃ua ha oĩha algúna kósa natekotevẽiva omombe'u ani hag̃ua omotĩ ifamíliape. Káda uno umi oĩva peteĩ famíliape oñeha'ãmbaitéramo ani hag̃ua omosarambi umi mba'e oikóva hogapýpe, ifamília oĩvéta unído. Aguyje. Eh, Mba'éichapa entéro umi oĩva peteĩ famíliape ikatu ohechauka ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa? Mba'éichami, mba'éichapa peteĩ persóna oĩva ne famíliape ohechauka, ohechauka. Hermana Clorinda. Bueno, ko'ápe omoĩ peteĩ ejemplo, no? Peteĩ kuimba'e orekóva pe hembireko ikatu oguereko alguna costumbre, no? Pero ha'e nomombe'úi ótrope lo ojapóva, no? Porque ni mba'evéicharõ ha'e no no ndojapói upéva porque nomotĩri hembirekópe. Ha upéva de confianza, no? Porque ha'e omombe'úta imémenape, pero ha iména nomombe'úi avavépe. Oye. Mba'e, mba'éichapa ikatu upéva oiko avei? De otra forma. Mba'épa peẽ peje? De una forma. Jahecháma he'íma ñane hermana he'íma ñande una forma. Ápe ohechauka ñandéve de heta forma ikatu ña... Semi, hermano Miguel. Haisýpy ha sy ha túva omyakã la óga, ajépa, entonces ko ha'ekuéra siempre oikotevẽ pe respeto. Entonces ha'ekuéra ohekombo'éma pe ifamíliape ikatu hag̃uáicha este, okonfia hesekuéra. Ajépa upéicha. Pero ha chupéngo ndo ndojapomo'ãi hese mba'eve si japuka hag̃uántego. Opyta porãpa upéva upéicha. Ajépa he'i ohechauka ñandéve ápe Efesios-pe, hermana Cristina? Sí, pero para la persona que, res, que se descubre lo que para darle otro es gracioso, es muy doloroso. Así que no solo eh, pemena hacia su hembirekópe, ¿no? Pero también la mujer hacia el esposo. Ninguno de los dos, porque es muy doloroso después. Ajépa péicha. Upévare opakuete upe frase he'i que cada uno oĩva peteĩ familia-pe oñeha'ãmbai oñeha'ãmbaitéramo ani hag̃ua omosarambi umi mba'e oikóva hogapýpe. No digo que ndajejapói, porque jajapo, legalmente. Pero ñañeha'ãmbaiteva'erã ani hag̃ua ñamoñeñandu vai ñande ñane familiar-pe ja'e porãse g̃uarã. Pero ko'ág̃a pe ikatu oiko avei ñane amigokuérandi. Mba'épa? Jahamína en párrafo 10-pe. Ñane amigokuérandi. Ñande ningo la majoría ñaikotevẽ peteĩ amígo ñamombe'u hag̃ua chupe mba'éichapa ñañeñandu. Péro upéva sapy'ánte ijetu'u, pórke ndajajepokuaái ñamombe'u mba'éichapa añetehápe ñañeñandu hína. Ha la ñamombe'u sapy'árõ katu, ha upéi jaikuaa pe ñane amígo omombe'u hague ótrope umi mba'e ja'e va'ekue chupe, katuete ñañeñandu vaietereíta. Péro ajépa ñamomba'ete jarekóramo peteĩ ñane amígo ha'éva de konfiánsa ha ikatúva jajerovia hese. Upéva hína peteĩ amígo verdadéro. Mba'éichapa hína peteĩ amígo verdadéro? Mba'épa peẽ peje? Mba'éicha peteĩ amigo verdadero? Hermana Gladys. Ha he'iháicha ko'ápe Proverbio 17, 17, no? Upe ejemplo iporãitereíva, he'i peteĩ amigo verdadero nerendúta todo el tiempo, ha'e ningo ne ermáno oĩva nde ykére rehesa rehasa asy jave. Ha mano pota upeichagua amígo ñandéve g̃uarã, ajépa? Ajépa péicha. Ja repasami Proverbios 17, 17. Máva oleeséva? Jahechami. Hermana Claudia. Peteĩ amigo verdadero nderayhúta todo el tiempo ha'e ningo ne hermano oĩva nde ykére rehasa asy jave. Aguyje. Oñentende porã hag̃ua ko parte. Mba'éicha upéicharamo pe amigo verdadero? Oje'éma un par de cosas. Hermana Gertrudis. A veces necesitamos desahogarnos con un buen amigo, ¿no? De alguna situación que nos esté sucediendo, pero quizás no estemos acostumbrados a hablar de nuestros sentimientos más profundos, ¿no? Entonces, cuando lo hacemos, esperamos que aquel a quien se lo contamos y lo consideramos nuestro amigo, no se lo esté contando a otros. Así que si lo llega a hacer, obviamente nos vamos a sentir muy mal porque se va a desparramar esto que para nosotros es tan importante. Entonces, como dice Proverbios 17, 17, ¿no? Un compañero verdadero ama en todo tiempo y es un hermano nacido para cuando hay angustia. Así que agradecemos mucho que sea nuestro confidente. Aguyje. Ñanemandu'ápa pe ñemañaha ohasava'ekue pe semana pasada, jahechákuri peteĩ ejemplo, aníke ndoikói ñanderehe péva. Pe ejemplo he'íkuri que justo este anciano fue y le comentó, "Ale, no, pero a mi esposa nomás le voy a comentar lo que pasó. Ponele, algo así. Jala, pero a mí nadie me dijo nada, pero yo te estoy queriendo animar. ¿Se entiende? Aníke ndoikói ñanderehe pe'ãva. O sea, oñemombe'úramo ñande algo personal ko'ýteventema. Aníkena. He'i haguéicha peteĩ comentario angete. Ñanemoñanduvaietereíngo péva. Hermana Micaela. Fijáicha Gertrudis, no? Recién ñande ningo la mayoría ñaikotevẽ peteĩ amigo ñamombe'u hag̃ua chupe mba'éichapa ñañeñandu. Y todos en realidad sufrimos, en algún momento tenemos problemas y queremos desahogarnos, ¿no? Con alguien y que ese alguien sea de confianza. Por eso necesitamos eso, ¿no? Que de la otra parte, y uno también ser así, ¿no? Por eso es mutuo en la relación. Y como dice Proverbios, ¿no? Necesitamos, sobre todo en momentos de angustia, porque es cuando más uno necesita hablar, ¿no? Entonces, podemos copiar el ejemplo de Jehová y ser confiables hasta en eso, ¿no? En lo mínimo, como dice la Biblia, ¿no? Si uno es fiel en lo mínimo, también en cosas grandes. Upeichaite. Jahamína congregación-pe jahechami mba'éichapa ikatu avei ñamoĩ en práctica. Jahamína, párrafo 11. Congregación-pe. Umi ansiáno ndoikói ndoikóiva omombe'u upérupi umi mba'e oñekonfiáva chupekuéra, ha'etéta peteĩ lugár ikatuhápe ñañemo'ã yvytu atãgui, ha peteĩ lugár ikatuhápe ñakañy. Ñande ñañeñandu porã hendivekuéra ha ndajakyhyjéi ñamombe'u hag̃ua chupekuéra peteĩ mba'e pórke jajerovia nomombe'umo'ãiha ótrope. Avei ñande ndajajopýi chupekuéra omombe'u hag̃ua ñandéve peteĩ mba'e ndokorrespondéiva ñandéve jaikuaa. Avei ñamomba'eterei umi ansiáno rembirekópe, pórke ndoikói oporandu iménape umi mba'e natekotevẽiva oikuaa. Añetehápe ningo tuichaiterei mba'e peteĩ ansiáno nde'íriramo hembirekópe umi mba'e omombe'úva chupekuéra ermanokuéra. Peteĩ ansiáno rembireko he'iva'ekue, Tuicha mba'e ningo chéve g̃uarã la che ména nomombe'úi chéve mávapepa ojapo umi visíta de pastoréo. Pórke péicha che nañekevrantái umi provléma orekóvare umi ermáno, ha che ndaikatumo'ãiva asolusiona. Avei chepytyvõ añeha'ã hag̃ua trankílamente, perdón, avei chepytyvõ añe'ẽ hag̃ua trankílamente umi ermanokuérandi. Ha amombe'úramo che ménape algún provléma arekóva térã mba'éichapa añeñandu, akonfia ha'e nomombe'umba'eiha avavépe. Añetehápe, enterovévante jaipota oje'e ñanderehe ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa. Mba'e kualidápa ñanepytyvõta jahupyty hag̃ua upéva? Jahechamína ko'ág̃a cinco kualida ñanepytyvõtava upearã. Aguyje. Parte A. Mba'éichapa peteĩ ansiáno ha hembireko ohechauka ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa? Hermana Kiara. Nomombe'u ifamíliape hembireko ha imembykuñáre umi mba'e ótro he'íva chupe. He'iháicha pe experiénsia oĩva pe párrafo, péicha ikatu otrata hikuái iñermanokuérape naturalménte, trankílo, ha ani hag̃ua okambia pe tráto orekóva hesekuéra. Ajépa péicha. Ha ñama'ẽ pe ta'angáre ha ñapensami ko porandúre. Mba'épa ñaaprende peteĩ ansiáno otratávagui peteĩ téma konfidensiál ha upéi oĩva ifamíliandi? Mba'épa ñapensa hese? Hermana Jerónimo? Jahecha que pe dos hermanos ajépa oñemongeta pe hermana-ndi, problema-re ajépa. Ha upéi pe hermano oho pe ifamiliape jahechakuaa que ndotratái mba'érepa ha'e, osea que no nde'íri la ifamiliape mápepa ojapo pastoreo ni mba'eve, entonces upéicha oñesenti porã pe tembireko ndoikuaáirõ mba'eve. Oye. Hermano Joel. Upeichaite okomenta haguéicha avei Jero, no? Ha'e peteĩ protección avei ñane rembirekópe g̃uarã, porque ha'ekuéra natekotevẽi ojepy'apy umi mba'e he'iháicha ko hermana, ndaikatúiva osoluciona térã oipytyvõ oñesoluciona hag̃ua. Entonces, péicha rupive jahecha pe ko ta'angápe, pe hermano jepe oñatende ko situación-re, upéi oĩ vy'ápe ifamilia ndive, porque natekotevẽi oikuaa ambue mba'e. Ajépa péicha, peichaite. Así que veamos otro omopu'ãva ipo. Nechami, hermana Gertrudis. Podemos ver en la expresión del hermano, ¿no? Que cuando está conversando con la hermana se ve que es algo muy serio, delicado, pero cuando está con su familia, tiene otra expresión, ¿no? No sigue preocupado por ese tema, ¿no? Porque si no sería cargarla a la familia, ¿no? Con estos problemas. Y bueno, y así se mantiene la confidencialidad del asunto, ¿no? Y también es una protección para su familia. Ajépa. Y hasta el, inclusive hasta el anciano mismo, porque ñapensa porãramo, si ha'e nomombe'úiramo, upéi oñemombe'u jeýta chupe, he'iháicha pe párrafope. Así que enterove ñande jaipotaiterei he'i ñanderehe hikuái ha'eha peteĩ persona de confianza. Enterove, o sea, ¿quién no quiere escuchar que te diga, ah, sabe que tal hermano, péa de confianza? Ah, ni te preocupa. Péa de confianza. Ajépa igusto péicha he'i ñanderehe hikuái. Pero upearã ñande avei ñamoĩva'erã ñande parte. Aníkena upéicharamo. Mba'épa, en pocas palabras, mba'épa ikatu ja'e? Aníkena ñamombe'u ótrope umi mba'e natekotevẽiva ojekuaa. Mba'éichapa péva ikatu ñamoĩ en práctica? Mba'épa peẽ peje? Hermana Luisa. Ñamoĩ'ã las cosas hendaitépe, por ejemplo, ñande, ñande alguna persona no oheséva ñandehegui información o policía de alguna cosa oikuaaséva de la organización o algún hermano-gui, ñande ndañame'ẽ'arã información. Ha upearã ko'ápe avei jahecháta hína la iñimportanteha la ñañe'ẽ hag̃uámente ñañe'ẽ ha ñamboty la ñande juru nañañe'ẽi hag̃uáme. Aguyje. Péro ohechauka ñandéve avei ko ma'érã jahecha va'ekue ke ñande rogapýpe jarrespeta va'erã, congregación-pe jarrespeta va'erã ha ñane hermanokuéra avei omombe'úramo ñande algo hikuái calladito nomás, mejor aki'ĩnte, tranquile, ehejánte. Ñande persona de confianza ramo jarrespetáta ñane hermanope. Ha jarrespetáramo jahechaukáta avei chupe jahayhuha chupe. Avei jahechákuri mba'éicha javépa la única forma ikatu ñañe'ẽ. Ko'ág̃a, jahechamína pe umi kualida ñanepytyvõtava ha'e hag̃ua peteĩ persona de confianza. Jahecháma umi paso ja'e porãse hag̃ua. Ko'ág̃a jahechami umi kualida ñaikotevẽva ko'ág̃a ñande. Jahamína párrafo 12. Japorohayhu. Tekotevẽterei ningo jajoayhu jajerovia hag̃ua ojuehe. Jesús he'i va'ekue voi umi mandamiénto iñimportantevéva ha'eha jahayhu Jehovápe ha ñande rapichápe. Jehová ningo ohechauka entéro mba'épe ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa, ha ñande jahayhúgui chupe jasegise iñehémplo. Por ehémplo, jahayhu rupi ñane ermanokuérape, ndajaikomo'ãi ñamombe'u upérupi umi mba'e ha'ekuéra okonfiáva ñandéve. Avei, ni mba'eveichavérõ nañamombe'umo'ãi umi mba'e omoñeñandu vaítava, olastimátava térã omotĩtava chupekuéra. Aguyje. Mba'érepa ikatu ja'e pe mborayhu iñimportantetereiha ñakonfia hag̃ua ojuehe? Ha emoĩ ehémplo he'i. Mba'érepa ikatu ja'e pe mborayhu ha'eha peteĩ kualida iñimportantetereíva? Hermana Débora. Porque pe mborayhu ñanepytyvõta ñapensa ñane hermanokuéra mba'épa oñandu ha ndajaposéi mba'eve omoñeñandúva chupekuéra, no? Por eso ñapensáta ñañe'ẽ mboyve. Si, si la ja'étava omotĩta ñane hermano, olastimáta, entonces jajejokóta, no? Ani hag̃ua jajapo upéva. Ajépa péicha. Así que, jahayhúramo ñane hermanokuérape, ñañeha'ãta ñamoñeñandu porã chupekuéra. Lo contrario sería, no? Ñañentende porãva péva. Jahechami. Jaseguimína pe siguiente párrafo, párrafo 13. Ñaneumilde. Pe humildad ñanepytyvõta oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persona de confianza. Peteĩ kristiáno iñumíldeva ndoikomo'ãi oñeha'ã ha'e hag̃ua pe primera persóna omombe'úva peteĩ notísia oimpresiona hag̃ua ótrope. Avei ndoikomo'ãi oñemoimportánte oentendekávo ha'e oikuaaha informasión ndaikatumo'ãiva omombe'u ótrope. Ñaneumílderamo, ndajaikomo'ãi ñamombe'u umi idéa ñande jarekóva peteĩ témare la Biblia ha ñane puvlikasión nde'írivare mba'eve. Aguyje. Mba'éichapa ñaneumílderamo ñanepytyvõta oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persóna de konfiánsa? Mba'éicha ñanepytyvõ péva ko ko kualida? Mba'épa Hermana Kiara. Peteĩ kristiáno iñumíldeva ndoikomo'ãi oñeha'ã ha'e hag̃ua pe primera persóna omombe'úva peteĩ notísia oimpresionáva hag̃ua ótrope, síno ke pe ñakompartíva ha'e ñañomombarete hag̃ua, no cosas para destacarnos o sobresalir entre otros. Aguyje. Hermano Joel. Ha he'iháicha pe párrafo avei, avei ndoikomo'ãi oñemoimportánte ontendekávo ha'e oikuaaha informasión ndaikatumo'ãiva omombe'u ótrope. Ajépa, oiméne ha'e nomombe'úi, péro ontendeka. Ha he'i, Che areko peteĩ informasión peẽ ndapeguerekóiva. Ha péicha oreko hína. Pe avei ha'e pe ohechauka ke naiñumildeiha ha avei ndaha'eiha de confianza. Ajépa, peichaite. Bien clarito. Ajépa. Jaseguimína por ejemplo, jahamína jahechami mba'érepa ñanearandu va'erã. Jahamína párrafo 14. Ñanearandu. Pe arandu ningo oipytyvõ peteĩ kristiánope oikuaa hag̃ua araka'e araka'épa pe tiémpo okirirĩ hag̃ua ha pe tiémpo oñe'ẽ hag̃ua. Oĩ lugár térã kultúra ojepuruhápe ko ñe'ẽnga. Umi mba'e ja'éva ojogua plátape, péro oroite hína ñakirirĩramo. Upéva he'ise hetave vése iporãveha ñakirirĩ ñañe'ẽ rangue. Upéicha rupi Proverbios 11:12 he'i, Pe iñarandúva okirirĩkuaa. Jahechamína peteĩ ansiáno de experiénsia ehémplo. Chupe ningo py'ỹinte ojejerure oipytyvõ hag̃ua diferénte kongregasiónpe ombohovái ombohováiva hína algún provléma. Jahechamína mba'épa opensa ótro ansiáno ko ermánore. Ha'e he'i, Ha'e ningo siémpre oñatende ani hag̃ua omombe'u umi informasión ndovaléiva ojekuaa umi kongregasión rehegua. Ko ansiáno iñexperiénsiava iñarandu rupi, umi ótro ansiáno ikongregasiongua orrespeta chupe, pórke oikuaa porã ndoikomo'ãiha omombe'u umi téma konfidensiál. Aguyje. Mba'éichapa ñanearandúramo ñanepytyvõ oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persóna de konfiánsa? Mba'éichapa ñanepytyvõ pe arandu ko'ág̃a jahupyty hag̃ua ko pe konfiánsa? Mba'épa peẽ peje? Hermana Gladys. Ha'eháicha ko'ápe no pe párrafo-pe, pe arandu ningo ñanepytyvõta peteĩ cristiano-pe oikuaa hag̃ua araka'épa pe tiempo okirirĩ hag̃ua ha tiempo oñe'ẽ hag̃ua, no? Aguyje. Hermano Miguel. Ko'ápe peteĩ ejemplo ajépa pe hermano siempre oñehenói ajépa otra congregación-pe oho hag̃ua este, ojapo peteĩ ayuda ajépa. Pero ha'e nunca nde'íai ijehe que ha'e superiortaha umi otra ajépa. Ni tampoco ha'e ndoúi omombe'u umi otro anciano-pe mba'épa la ojapo va'ekue ajépa. Ha upévare umi otro anciano ohechakuaa hese que ha'e siempre oipytyvõha ambue anciano-kuérape, pero nunca nomombe'úe pe confidencia orekóva umi otro congregación-pe. Ajépa, hermano Joel. Kóva iñimportante ñandéve anciano-pe g̃uarã, ajépa, porque sapy'ánte ikatu ja'e, pero ha'e ningo anciano avei, pero ha'e ningo ndaha'éi ñande congregación-gua. Ajépa, así que iñimportante he'íva ko hermano, nomombe'u información ndovaléiva ojekuaa umi congregación rehegua. Así que taha'éramo jepe anciano, pero ha'e otra congregación-gua natekotevẽi oikuaa. Ajépa, porque ndosolucionamo'ãi ha'e otra congregación-pe. Ñande entre cuerpo anciano sí ñamombe'u ikatu hag̃uáicha oñondivepa jaikuaa mba'épa jajapóta, tekotevẽramo avei. Natekotevẽiramo avei ikatu nañamombe'u. Péro iñimportánte upéva ohechauka hína ñanearandúta, ñanearanduha, jaikuaávo mba'épa ja'éta ha mba'épa ndaja'éi va'erã. Ajépa péicha. Ha jahechaháicha la resultado, no? Porque jahechakuaáramo ko experiencia ohechauka mba'éichapa pe respeto oguerekóva ko anciano-re umi otro. Lo de afuera ja'e porãse g̃uarã. Ajépa, los otros ancianos de otras congregaciones orrespeta pévape porque ha'e de confianza. Ha ñande upéva jahupytyse avei ñande rekovépe. Jahamína párrafo 15-pe. Ñane honrado. Ko cualidad ningo tuichaiterei ñanepytyvõta oñekonfia hag̃ua ñanderehe. Ndahasyiete ningo ñakonfia hag̃ua peteĩ persóna iñonrrádovare, pórke jaikuaa ha'e siémpre he'itaha la siertoguáva. Por ehémplo, ñamoĩ chupe nde reporombo'ekuaaseveha la Biblia. Upévare ejerure ótrope, ótro ermánope ojapysaka hag̃ua nderehe ha he'i hag̃ua ndéve mba'épepa ikatu emehora ejapo porãve hag̃ua nde diskúrso. Mávapepa ejeruréta nepytyvõ hag̃ua? Ejerurétapa peteĩ he'ítavape ndéve umi mba'e rehendusévante, térã peteĩ isinsérovape ha mborayhúpe he'ítava ndéve la verdad? Japilláma la idea, ajépa? La Biblia he'i voi, Ikuentave jakorrehi ñande rapichápe ke la japorohayhu ha ndajahechaukái. Peteĩ amígo verdadéro ndekorrehíta oikuaáramo jepe ndaigustoiha upéva. Umi konsého isinsérova ome'ẽva ñandéve peteĩ amígo, ñepyrũrã ikatu ijetu'u jaasepta hag̃ua, péro kon el tiémpo tuichaiterei ñanepytyvõta. Aguyje. Emoĩ, emoĩmi, emoĩmína peteĩ ehémplo ohechaukáva mba'éichapa ñaneonrrádoramo umi ótro okonfiáta ñanderehe. Mba'éichapa upéva ikatu ñamoĩ? Ñantende. Mba'éichapa umi ótro okonfiáta ñanderehe ñaneonrrádoramo? Mba'épa peẽ peje? Hermana Débora. Ha omoĩ el ejemplo si tekotevẽramo ñamehora, por ejemplo, jajapo hag̃ua discurso, tema, mávapepa jajeruréta ñanepytyvõ, no? Pei, peteĩ he'íva la ñande ñahendusévante térã peteĩ sincerovape ha mborayhúpe he'íva ñandéve la verdad. Katuete ñamo, jaiporavóta upéva, no? El que he'i pe la verdad. Bueno, ñañe, ñande ñañeha'ã lo mismo, jajapo ótrondi. Ajépa péicha. Hermano Joel. Ha avei ikatu oiko pe idiómape, ajépa, sapy'ánte hermanokuéra ñaneporandu oĩ porãpa térã oĩ vai, ha ñande nañañemo nañamoñeñanduvaiségui ja'e chupe si iporãiterei, péro ikatu he'ihápe he'iháicha pe mborayhúpe, no? Ani vai guasu ja'e chupe térã ñamotĩ chupe, sino mborayhúpe jakorrehi chupe ikatu hag̃uáicha ha'e omehora. Péro siémpre ñanemandu'a ko mba'e, mborayhu. Upeichaite. Upeichaite. Ay, ¿cómo me salió el tema? Ah, hermoso te salió. Espectacular. Noñentendéi mba'evete. Hermano Sergio. Che caso avei, ¿no? Porque a veces pregunto a los hermanos, sinceramente, ¿no? A ver, ¿en qué? ¿En qué hay que mejorar, ¿no? Y a veces uno tiene que, como dice acá al final, ¿no? A veces quizás no, no sea difícil de aceptar lo que nos dicen, ¿no? Lo que hay que corregir. Pero bueno, ya aceptar, ¿verdad? Porque uno realmente quiere progresar y quiere hacerlo mejor. Pero uno agradece esto, ¿no? La sinceridad y ser persona de confianza de los hermanos. Ah, ajépa peichaite. Upéva jaagradeceterei. Jaseguimína párrafo 16. Jajejokokuaa. Tekotevẽterei ningo jajejokokuaa ikatu hag̃uáicha oiko ñandehegui peteĩ persóna de konfiánsa. Ko kualida ñanepytyvõ jajoko hag̃ua ñande juru ja'eseterei jave peteĩ mba'e ojejerure va'ekue ñandéve ani hag̃ua ñamombe'u. Ikatu hína ijetu'u ñandéve jajejokokuaa hag̃ua jaipuru jave umi rred sosiál. Ha nañañatendéiramo ikatu hína ñamombe'u peteĩ informasión konfidensiál hetaiterei persónape. Ha ñamosarambi rire pe informasión electrónicamente, ñande ndaikatumo'ãvéima ñakontrola mba'éichapa ojeporúta pe informasión ha mboy provlémapa oguerúta upéva. Jajejokokuaáramo avei, ñanepytyvõta ñanembotavyse jave umi oñemoĩva ñanderehe ñamombe'u hag̃ua umi mba'e ikatúva oapeligra ñane ermanokuérape. Upéva ikatu oiko umi polisía ñaneinterroga jave peteĩ país ojeproivihápe ñane rembiapo. Ko'ãva ha avei ótra situasiónpe ikatu ñanemandu'a Salmos 39, 1 he'ívare. Upépe he'i, Aĩ aja umi iñañáva renondépe, añatendéta la ha'évare ha ambotyetéta la che juru. Jahechaháicha, iñimportanteterei ningo jahechauka ikatuha ojejerovia ñanderehe, taha'e ñane famíliandi, ñane amigokuérandi ha ñane ermanokuérandi. Añetehápe, tekotevẽterei jajejokokuaa jahechauka hag̃ua ñande ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa. Aguyje. Jahekami chendive Proverbios capítulo 10 versículo 19. Mávapa oleese péva? Proverbios 10, 19. Veamos. Hermana Sabrina. Peteĩ persóna oñe'ẽtereíramo katuete ojavýta, péro pe ojokóva ijuru ohechauka iñaranduha. Aguyje. Mba'éichapa Proverbios 19 ohechauka iñimportantetereiha jajejokokuaa? Hermana Mayra. Proverbios 19 ohechauka pe oñetereíva orekoha riesgo opeka hag̃ua, péro ojokóva ijuru iñarandu. Kóva oheja ñandéve peteĩ idea hesakã porãva, iñimportanterei nañamombe'úi umi asunto personal térã confidencial ótro rehegua. Aguyje. Ome'ẽtapa ñandéve problema ko'ág̃a ndajajejokokuaáiramo? Mba'épa ome'ẽ peje? Hermana Magdalena? Jahecha dos ejemplos, ¿no? Uno, por ejemplo, en la red social, que katu gente ogustaite chupe omombe'u cosas que con el tiempo katu ñande perjudica porque la red social lo hetaiterei gente ohecha Ha upéva katu ogueru ñandéve problema. Ha pe otra cosa es, por ejemplo, que ñaiméramo peteĩ lugar ñanderayhúiva, como por ejemplo mi policía ñandegueraha preso, oguenohẽ ñandegui información, ndajajejokokuaáiramo, katu ja'e la ndaja'eséiva. Ajépa. Así que en todo aspecto ñañeha'ãva'erã jajejokokuaa. Péva ñanepytyvõta oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persona de confianza. Ñantendépa? O sea, ko'ág̃a japracticáma va'erã péva. Ndaha'éi no ág̃a amo gotyove, ko'ág̃a che hermano, ko'ág̃a ñande oiko oikóma va'erã ñandehegui persona de confianza. Jaleemína pe párrafo 17. Ajépa jaagradesete Jehovápe ñanemoag̃ui haguére ijehe. Ha péicha rupi jareko heta ermáno ha ermána ñanderayhuetereíva ha ikatúva jajerovia hesekuéra. Enterovéva ningo ñañeha'ãmbaiteva'erã ñagana hag̃ua ñane ermanokuéra konfiánsa. Amáske jahechauka ñaneumildeha, ñanearandu, ñaneonrrádo ha jajejokokuaaha, ñaipytyvõ hína ñane kongregasiónpe jajogueraha porã ha ñakonfia hag̃ua ojuehe. Añetehápe, káda uno tekotevẽterei ñamba'apo ñandejehe oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persóna de konfiánsa. Upévare, jasegíkena Jehová ehémplo ha jahechauka ikatuha oñekonfia ñanderehe. Aguyje. Gracias, mande hermano Joel. No se puede de lectura. Pregunta. Mba'épa ikatu jajapo entéro ñaiméva kongregasiónpe ha'e hag̃ua peteĩ persóna de confianza? Eh, veamos. Lidu. Hermana Lidu. Ha ñepyrũrã enterovéva ikatu ñañeha'ãmbaite ñagana hag̃ua ñande hermanokuéra confianza jahechaguéicha ko, ko estúdiope. Ha avei amás que jahechauka ñande humildeha, ñane arandu, ñane honrado, avei ñañeha'ãmbaite ko'ág̃ama voi jajejokokuaa tenonderã jaikuaáma hag̃ua hína mba'épepa ikatu ja jaike térã ani ja'e opa mba'e, umíva ikatu ñaneipytyvõ hína ñandéve ha avei ñane congregación-pe jajogueraha porã hag̃ua ñakonfiapa guasu hag̃ua ojuehe Jehová oipotaháicha. Aguyje. Jahechami. Hermana Micaela. Upévare iñimportánte jasegi Jehová ehémplo, no? Ha jahechauka ikatuha oñekonfia ñanderehe. Ha realmente como dice acá, no? Cada uno tekotevẽterei ñamba'apo ñandejehe oiko hag̃ua ñandehegui peteĩ persona de confianza. Y vimos varios puntos, ¿no? Y uno se conoce, ¿no? Así que sabe en qué punto tenemos que ajustar porque lo vamos a necesitar, ¿no? No solamente entre nosotros, sino cuando estemos en la gran tribulación, por ejemplo, ¿no? ¿Sí? Un poquito. Así. Bien clarito. Mba'éichapa errespondéta. Mba'épa ñaaprende umi Jehová siérvo ohechauka va'ekuégui ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa? Mba'épa ñaaprende ra'e umi ehémplogui? Qué aprendimos? Mba'épa peẽ peje? Jahechami. Mba'épa ñaaprende ra'e che hermanokuéra? Hermana Jerónima. Eh, o, o pe congregación-pe mismo. Ajépa. Ajépa péicha. Hermana Magdalena. Jakumplíramo pe léi jahayhu ñane hermanokuérape ha Ñandejára sobre todas las cosas he'i ñana, upéva pe mborayhu ñanepytyvõta ani hag̃ua ñande ja'eri ñane hermanokuérape ja'e jave cosa que ñakirirĩarã. Avei he'i ñandéve que este, ñande jajapóramo, ñañeha'ãmbaitéramo jajapo umi mba'e iporãva, ñaganáta ñane hermano confianza. Ajépa péicha. Mba'e situación-pepa ikatu ehechauka nde ha'eha peteĩ persona de confianza? Eh, hermana Kiara. Jahechákuri varias situaciones ikatuhápe jahechauka ñande ha'eha peteĩ persona de confianza. Por ejemplo, ñande rogapýpe, congregación-pe ha avei ñane amigokuérandi. Cierto? Ñande rógape ha hetave mba'e. Ha mba'e kualidápa ñanepytyvõta oñekonfia hag̃ua ñanderehe? Mba'épa peẽ peje? Mba'e kualidápa aguereko va'erã oñekonfia hag̃ua chejehe? Mba'épa peẽ peje? Hermana Gertrudis. Como vimos en el último párrafo, ¿no? Cada uno se esfuerza por mostrar amor, humildad, discernimiento, honradez y autocontrol. Entonces cada uno de nosotros va a poner su granito de arena para que haya un ambiente de confianza en la congregación y también en la familia. Ajépa? Ajépa péicha. Así que cada uno, peteĩteĩ ñande, he'ihaguéicha pe opakuete pe párrafo 17, tekotevẽterei ñamba'apo ñandejehe. Ndajejapóiramo péva nosẽmo'ãi ñandéve fácil péva, che hermano. Sin embargo, ñañeha'ãramo, katuete nde nderehe oje'etaha, oje'éta peteĩ persona de confianza-ha. Ha péva nembovy'aitereíta. Ha jepe evy'aitereíramo he'íramo ndéve hikuái, nde la verdad, eho ere chupe, tranquilo ndaipóri problema ha'e de confianza, péva ha'e. Ha péva nembovy'áta. Jehová péicha oipota ñande, ñande rechase. Así que ñañeha'ãmbaitékena. Gracias mande pene comentario-kuéra, che hermano-kuéra. Iporãiterei. Name'ẽi guive peẽme eh, comentario es porque no los vi nomás. Ndaha'éi najapo, ndaha'éi name'ẽséi. Eh, ñamohu'ã hag̃ua, japurahéita pe purahéi número 123. Ñañemoĩkena Jehová poguýpe. Péva hína Jahechami ápe ko. A ver. Eh, eh, purahéi 123. Ñañemoĩkena Jehová poguýpe. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru guasu reiméva yvágape, rovy'aitereíngo Jehová, ndéngo siémpre orepytyvõ roikuaa hag̃ua umi informasión iporãitereíva. Ko árape rohendu mba'éichapa ikatu rovy'a ore famíliandi, mba'éichapa ikatu orehegui oiko peteĩ persóna de konfiánsa, ha avei rohecha mba'éichapa rojapo va'erã upéva. Grásia Jehová opa mba'e nde reme'ẽva oréve koestedía. Orepytyvõmína avei opa mba'e rojapóva romomba'eguasu hag̃ua nde réra. Ha ko'ã informasión tog̃uahẽ avei ore ermanokuérape, umi ndaikatúi va'ekue ou rreunionhápe ha péicha avei nohendúi va'ekue ko'ã informasión tog̃uahẽ chupekuéra avei. Eipytyvõmína avei umi ohasa asývape hína opa rupiete umi ore rapichakuérape, tog̃uahẽ chupekuéra peteĩ esperánsa iporãitereíva ko'ãichagua. Grásiama nde Jehová opa mba'ére. Ehejareíkena ore rembiapo vai ha nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde ore ñembo'e, ore agradecimiento, ha heraitére ro'e ndéve, taupéicha.